Horasma dihamu amanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhite aka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota tu jamita pertangyangan songoni tu jamita di hari Minggu. Di videoon patol hason nami matu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita pamorahok kita ima taringot tu jamita pertangyangan na gabe epistel di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2020 turpukta ima sian Evangelium Matius bin 2 ayat 5 sahak rodi ayat 10 Omma jamita tadi pertangyangan epistel hari Minggu 10 Agustus 2020 Matius 8 ayat 5 sahak rodi ayat 10 pos rohanami amanginang nunga tajaha turpuki jala tekas tapa husor-husor talului mamuse aka bahan-bahan nabui pamorahok kita termasuk ipola ni huriatta songoni nang video namion song sada bahan dihita laho pamorahon manguhal dope umbagas taringot tuturpuk jamitatta di pertangyangan na perjolo amanginang di buku ni Evangelium Matius, teguran-teguran keras diberikan pada para pemimpin agama Yahudi. Teguran keras di pasahat Tuhan Yesus, manang dihatahot Tuhan Yesus, tu akan manguluhon bangsoi, ala di luas nasida bangsoi hiraso marparmahan. Gabe asima rohani Tuhan Yesus. Jadi macai koras do akka hatani Tuhan Yesus tu akan manguluhon bangsoi. Didok keturunan ular beludak. Didok muse akka nasomar nida. Bagaimana orang buta menuntun orang buta. Jadi teguran-teguran itu sebenarnya diharapkan menyadarkan mereka. Asa diboto nasida mananda dirina ala adong duhuaso di nasida dan kuasa ini disalahgunakan menjadi kepentingan diri sendiri, kesombongan, petibohon diri, gabe hira halakino ma akan mangulun bangsoi naun jonok tu debata nasida akan abadia alai akka bangsoi na toropi aka halak namar dosa termasuk ma Yesus di bagasanna di pikiran ni nasida. Jadi nang idautan na parjolo huaso na adong di nasida mambain ginjang rohani nasida gabe so mampu nasida marnida huaso ni Tuhan Yesus nalaho pamalupon nalaho marmahani bangsoi nalaho mangalehon narikot di bangsoi. Sianima idaut tamuse pandohan ni Tuhan Yesus namandok balgas itu tudo hapor siao ni induk ni solidadui perwira itu alaniaha ala ni ibana mengakui huaso ni Tuhan Yesus. Dia percaya pada otoritas kuasa Tuhan Yesus yang mampu menyembuhkan, yang mampu melakukan apapun. Inilah yang membuat imannya dikategorikan Tuhan Yesus dalam nats kita ini sebagai iman yang besar. Huaso na adong di ibana, dang manundati ibana ro tu Tuhan Yesus. Ala dihaporsia ibana, huaso ni ibana, tangadong lapatanna maradopon huaso ni Tuhan Yesus. Ala di patorang ibana do molo husuru tu sada bawahan nauturu sianau borhat dui alayang goho Tuhan holan hatampe holat sakababa pe di pasahato di hatahoko sian huasom na balgai nunga malumbe na posokku na marsahiti. Jadi kuasa yang ada padanya tidak membuat ia sombong, tidak membuat ia lupa daratan, malah ia memiliki kasih yang tulus holong ni roha maradopon naposona
Dan itu pasti jarang di masa itu. Sebab posisi budak pangurupi di TKI, matsai aduldo, dohot si saunari. Sebenarnya bukan kewajiban bagi seorang perwira induk ni solidadu lahu manarihon akka naposona adong do mangurusi alai para siroha do ipana jala marhiteima dioncar asini rohana jala haporsiaon nadong di bana maradopon huaso ni Tuhan Yesus, pengakuan terhadap kuasa Yesus disima borhat imana mandapot Yesus jala mangido hamalumon maradopon naposona. Dan Yesus memuji tindakan ini. Dan tentu itu sangat luar biasa bila dibandingkan dengan pemimpin bangsa itu pada masa itu yang mabuk oleh karena kekuasaan, yang mabuk oleh jabatan-jabatan yang ada pada mereka, sehingga mereka tidak mengakui power, kekuatan, otoritas yang ada dalam Tuhan Yesus Kristus. Disima idauta menurut pikiran nami amanginang turpuk tahun buado hita dingelu siganupari maka porsiai jala mangakuhon di atas ni saluhut hagugoon adong do hagugoon ni Tuhan Yesus Kristus. Jojok do tapangasahon akka keluarga tanamar pangkat, jojok do tapangasahon akka na tahilala marhuaso akka partugi keluarga ta di tonga-tonga ni bangsoon alai tumimbu siani adong do huaso di Tuhan Yesus Kristus. Dak holat huaso pamalupon alai huaso mangalehon saluhut. Bagaimana kita mengakui ini? Mengakui otoritas dan kekuatan Tuhan Yesus. Maka porsiai tu sido hita ditugu di ngulu siganopare. Asaro hita tu ibana. Tung adok pegok kondo jauh-jauh Roma hamutuau nalu jajalana sorat. Mungkin undangan itu sering kita abaikan juga. Sebab di dalam dia ada penyembuhan. Ada kuasa yang melampaui segala sesuatu. Adok hagugoon na tumimbus ya saluhut. Molo porsia do hita di huaso ni Tuhan Yesus Kristus. Digolongkan Tuhan Yesus di turpuk tahun. Imahu haporsiaon nama cebalga. Alai dok ibana do di ayat 10. Jadi longang marohani Yesus umbegesa gabe di dok mamandok akka namangi hutton ibana. Situtudo na hudokot Tuhamu gari di halak Israel dang jupangau ha porsiaon na songoni. Iman yang besar. Ha porsiaon na malga, na togu, na hop. Tema minggu menjadi berkat di dalam Tuhan. Gabi pasu-pasu marhite panupahon ni debata. Aledang boy hita gabi pasu-pasu. Ia suparjolu taakuhon jala taha porsiai na adong dihita ima marharoroan sian huaso ni debata. Ikut takui do jala taha porsiai apa yang ada pada kita. Ahan adong dihita marharoroan sian huaso ni Tuhan Yesus. Bagaimana seseorang mengakui kesembuhan itu berasal daripada Tuhan. Bagaimana seseorang mengakui harta kekayaan dan apa yang ada semua berasal daripada otoritas kekuasaan Tuhan. Mulu takas dui tarajumi jala taboto gabi pasu-pasu mahita maradok pondongan. Alai molo daong, jangan harapkan menjadi berkat bagi orang lain, karena kita akan mencoba hidup untuk kepentingan diri sendiri. Molo dilehot duhita huaso, gabi pasu-pasu duhita bain maradok pondongan. Molo dilehot duhita sinadongan arta, apakah itu menjadi berkat? Gabi pasu-pasu marhite panupahion ni debata, menjadi berkat di dalam Tuhan. Molo tahilala, huaso ni debata, na mga lehon nasa na adong dingoluta. Pengakuan terhadap kuasa Tuhan Yesus membuat perwira itu istimewa di hati Tuhan Yesus. Mengakui hagugoon ni debata di bagasan Yesus Kristus membaik kita gabe halomuan ni rohani debata. Anggiat bui mangurupi hita amang inang.